ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯁꯨꯝꯗ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤ, ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯂꯪꯂꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯇꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯨꯗꯨꯝ ꯂꯨꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯂꯨꯔ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯡ ꯐꯥꯎꯒꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯂꯛꯂꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥ!" ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯥꯡꯄꯥꯜ 8ꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯖꯧꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯨꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯂꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯎꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯂꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ"꯫ ꯊꯋꯥꯏ 8ꯇꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯗꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ 8 ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯍꯨꯛꯇꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ"꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ, ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 8ꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯆꯨꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯛ ꯐꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯇꯤꯜꯂ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ"꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ 8ꯀꯤ ꯏꯇꯤꯛꯄꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯁꯤ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎ, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯒꯅꯨ. ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒꯅꯦ ꯑꯍꯥꯛꯄ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫
Heloi ataising adusu mari mari loina phamtharakle. Heloi ahal aduna hairei. Nakhoigi pukning wakhaldo nungaitra haiba aisu khangi. Phare. Ngasigidi karisu sanaroisi. Adugi saru wari amabu ningsinglai. Kari wari no icemhal. Sisi ai lirake. Nahanmuk chingu mafam aduda thokiba wari adunida. Asi hairage Heloi macem ahalna wari amali baurei. Heloi aikhoidi chingkhong singya. Lamhang tu mahangda yum oiduna leido. Taibang migi samin khajik hek phangbada makoina ukigani kibadagi thawai ase hingnaba mafam marang khangduna koisen chendu lotbani. Adubu kariguma matamdaso aikhoiga makhoi taibang miga hek hakthengna ba yawi. Mi adugi laibakna thiraduna mahak adubu aikhoina senbasu yawi. Heloina mi sendu ta puba yai. Nongmagi numitni Sahi tarani thoi tarahumdoi ta ngairiba thoiba kauba nganga mana khul adugi mamangda leiriba labuk adu phauduna mahak mathanda chatlami mabukningda khalli. Ai imada yamna kana nadu lehore pabana chingasida singjan musatki. Imanam phamung aduda anaba chaina adubu khangma ngamjuduna ondu lehobada pachaigi mit asina yengma ngamjade. Aduna pabu sena hangi khanduna chingasi tamda chatbani. Numina chap yung matam aduda thoiba labuk adu phauduna chingtamna chatli. Asum chatpana chingkhong adu yauri mamina yengi. Pabudubu koromda leramgani. Chingasi karamam phamda pabuna singyalamgani. Aibu makha thangmasida chakhisi haibra. Adu natraga awang lambisida chakhisira. Hoida makha thangmasida oina hekta chakhragi. Asi khanduna thoibana makha thangba khong lambiduda changsin bahawi. Khara khara changsilakpana phana yamna changsilakle. Adubu mapabu leibadi uramde aduga atopa singjanba mi amata leibasu uramde thoibana wakhalda khalli. Phana yamna changsilabasi phawba kanamta leibu udeni. Singyanbagi makhosu amta tade. Oibu hallasira adu natraga makhata na changsingkhisira. Numitnaga chap yungmani chingnung masida ai thanta aibu wakhala duda sangsing khisira halasira haina khanba yaba khalami. Asuk yamna changsilaklaba sibo kharaga changsilaga yenglagi madu phawda leramdragana amuk halakba haiduni. Mapam swaida hoba singsingdi khunjam yamna numi khuding yanduna dum lerabanina amta sauche. Aduna chingasigi manungda changsilaga singyana basu oiramba yai. Asumna khanduna chingadugi khonglambi duda makhata na changsili somdana chingnung asida apak pulam hangdona tauba mafam amakhak lei. Akoiba maikai mari duda uwa yamna hauri mafam adudana Heloi taret na leiri. Heloi amana hairei. Inaksa kekulot pisanasi. Kekulot pisana da phana kuire mafam asida hektamuk sanasi. Amana khumi ichemhal lampak masa sidabu karamna kekulot pisana gadoribano madu ya bahuna deda. Haya pangbi tingkang onduna sanagadabani ne. Asuk yamna pangbu sibu karino lampak asida horiba napising asigi marakta changsilaga lumgadabani. O adumna oire aidi sumaina sumlot kadaboi ninglure. Phare phare adudi kekulot pisana bahurasiko. Asumna hainaduna machem ahal aduna amangbu oire. Matung ondoktuna masilda masing thirami. Manaw taruk aduna apik pazibasing onarami. Amana kang macha oli, amana kakphai oli, amana tin macha oli, amana tharoi macha oli. Asumna magi thokpo onaduna lampak aduda hauriba napising adugi marakta changsang tu lotnarami. Machi ahal adu mamai amu onsilai aduga kan hairi. Inausa isimna ke ku phonglage ko nakoi phaja lochau ko isi thiba haurage. Asumna haiduna manga adu nontuna napisinang marak aduda manaw sing adubu thiba haurakle. Sida sulaite ne. Sida sulaite. Oh, masigi tingthona pi makasida soidana lamlagani. Amuk madu tamna sangsili makhut aduna phaktuna yengi adubu leiramje. Leite ni sida so. Lo kayam kuina nakhoina lotu leiba ngamri yengeba. Asumna thiba duda phangjabada amuk haijai. Aina thiriba mong asidadi makhoibu kiku phongba ngamlaroi. Aduna kurak onduna muk pairage. Kurak onduna makhoibu thirage. Heloi machem ahalna kurak phajaba mo onthoklami aduga napi sing adugi marakta pai duna manaw sing adubu thirami adubu
Manausing aduna yamna haina lotkhibana maram oiduna mahakna phana thiduna su kiku phongma ngamlamde. Ngamdrabaduda heloi amu onthokduna makhuldu thokna haire. Isemgi inausing nakhoina kiku lotpado isemna phongma ngamche. Kiku phonglo nakhoi isena thiba ngamche. Ise yamna ware. Tholao. Mahakna sumni hek hairabada napi makada sangsangdu lotliba heloi singdu loina thoglei. Heloi amana haire. Iche kiku phongma ngamjabra. Asi hairaga makhoi taruktu puna noi amana amu. Iche aikoidi kiku lot pa hitara. Mahakna khumi. Yamna haire. Iche di nakhoi phangna thibada wabana yatre. Ngayakta phamduna pothakige. Asi hairaga napi mathak aduda phamtharami. Manau taruk adusu loina phamthai. Amuk wari sadru leirami. Tanjaduda ikhang khangaudana makhoigi manaton aduda taibang minam namlaklami amana haire. Hais manamase taibang migini. Mafam asi waida taibang mi lakle. Iche aikhoi mafam asi thadokduna chakhrasi. Heloi machem ahal na haire. Ngaikho mukta manamase taibang mi amakhakini. Numina chap yung matam asida. Heloi aikhoigi kolasi laklibase. Aikhoina phasi inausa taibang mi ase nathokhan khiba yadeko. Adudi iche matau karamna taibang mi asibu aikhoina phaduna chengani. Ai haigise manam yamna nusiba leyamagi manambu yenduna taibang mi asida namhanba tai. Nusiba leina maduna mahakpu pharasi. Karigumba mahakna masidagi nathokduna sengkhina bu honaragana aikhoina hekta thokduna nampha phasi. Chingdol sitamna chenduna pusi. Phari adudi aikhoi mafam asidagi mangkhrasi. Asumna haiduna heloi taretu mafam adudagi swai mangkhirami aduga nungsiba leinam kaya yelaklami. Singde sitpa nungsit aduna asum liri silakpana chingi lambi duda madu mathanda lakliba thoibagi masade hek yairami. Thoiba nungsiba manam adubu namlami. Nungsi he manam side kari leigi manam oirba salo leigi masakto onthokni yengningkhreda. Mamit aduna akoibaduda ko yengi. Manam ase karomdagi oiramgani. Hais asomna leiriba lampak asomdagi oiramgani. Nungsiba leigi manam aduna angang oiriba thoibagi wakhal pukning animakpu loina phajinkhibagum tawrami. Mahaki mamit aduna lei amana yamna phajana satlibadu urami. Asida satlaga leirine. Aina thiriba leise asi leire. Nungaireda heta changsilaga heklurage. Chingda mapabu thiba lakhiba wakhal adubu pungkaw kawthoklami. Madugi mahutta leinam aduda ngauduna leikhre. Lampak adu tamna sangsili adubu matam aduda mahakna ngayaki mamangda ukhiba lei pambi adumadi ubu phanglamde. Masida sakhiba leedo satlamdrene kodum leikhre. Hujikta masida satlobadaine. Amung akoibaduda ko yengi maduda chingi lambi adugi chingthak tamna kakhiba lambi adugi matai oirapna phajaba lei aduna satra leibadubu amu urami. Aina thiriba lei siri asida satra leirene kayadana yengune hujikta sida satlauraga khawnidana hektudi heklagi. Asi khanduna chingi lambi duda kakhatlami. Mahakna mafam adu hek yaubaga lei adumu mangkhre. Amuk mangkhrene pura yabi leini maside kodomna chakre. Hanna muk yenglu matamda singthak taba lambi duda lei aduna satlibadu amuk ure. Madu tamda muk chatli. Mahakna mafam adu hek yaubaga lei aduna hekta amuk mang. Amuk thapna muk hau tawduna asum leirami. Thoiba lei adubu tanarakpana kona thangdadi chingthakta yaurami. Matam adu phawba mahak masana masagi wakhal tajade. Tanja duda heloi nupi sing adu yamna haraujarami. Makhul thokna masakti uhondana noklami. Mataw aduda thoibadi masada kiba phawrakli. Heloi taret aduna angang adubu singnung aduda koisen senduna purami. Numin adugi wari adubu amuk hana liraga hairei. Taibang mi senpa ase yamna nungaitra. Nungai ichemhal. Amana amuk hairei. Ichehal patki ising asibu naikhairiba misak sing ase karigumba taibang mi oiramlabadi koisen senduna pusiko amabu oire anibu oire amata nathokhanba yade. Hoi hekta seladabani handakti makhoina aikhoi taret asibu usitabu yabro. Asumna wari sanaduna leiba sina matam saujingkhre. Inausa matam ase
amam angan sinakigedore akhoi pumba akhoi iral yaida amuk hankrasi heloi taretu mafam adudagi swai mangkhirami mathangi numit ki ahingi matamdu yausilaklami liri liri sitpa malang aduga iroinana thawai mirangpal adu makhoi taret adusu paiduna laklami makhoi gi maithong sing adu loina imak maksilami thawai taret adu makhongna malem lai maida tarei aduga chatlami thawai amana makhol adu yamna waba amagi mawongda asumna hairei matamase ngasi ya thana kumza mapung ama sureko khanghaude ko matamda nungsibanida aikhoina taibang lakta leiduna taibang kuma yauringi matamda ningsing luraga thangmoy ase yamna nungsirei mitki pi ase phajin mangam lakche laibak thibi haibado aikhoi taren makloido oikre amana amu nongdam thina tamlambana taibang punsi sengjel asibo taibang lakta matam kuina sangna tintuna layu haina tamlamdraduna tawribani adubu hausibu kaidawrugani aikhoi sikre masina aikhoi gi thawai asina ningamdana malang nonglam murap asida khoi pai pai duna leire khaluraga numito hen ningsinglei kayang kuina khoibu asumna laikhigadori taibung pu mahakpu tasingna warauchai makhoi sing adu ningamda wari adubu sanaduna pat adugi lairei mapalda phamthai makhoi taretna pareng sana phamli amana muk hairei kaidongni hausikpu asumna sum leiba taredana ahing da thokduna pat asida sana baiduni adubu kayam kuinano aikhoina asumna leigadori basibo asiguma punsi marel asidi aidi yamna pamjade makoi singdu haukraba punsigi tangkak amada nainaduna wari sanaduna leiri somdana heloi masil manau taret adu patamna lai amana hairei ngasidi khangoi jada makoi kadomna lituna sin mangamgodra yenge heloi khoi gi itikase chapchana khangange amana amuk yamna tapna sasiko amuk sen thokibana hani asum nainaduna lakpa sina pat adu yosilakle makoina khara laptakna yinglakpaduda pat adugi mapalda taibang mi manba miyoi khara pareng sana phamdra leribadu ure heloi amana hairei ichi khoi amukte yengune ada pat mapala sida phamdra leribasing asibu taibang mi natabra amukte yengbiu haigumla danai no taibang mi thokna mankreda phare dudi chap chap ma khangnaba mafam asida aikhoi taret pakthaduna ngak lolasi aduga yenglasi tanja hek phangbaga phanchung sinduna akhoi bu pharasi asum naina duna mapamaduda heloi taretu pakthaduna lumduna yenglaga leikhirami pukhri mapalda phamliba thawai sing adugi maraktagi amana asum nairei nakhoina taibang lakta hinglingi matam adubu ningsinghalabani adungai aina taibang lakta hinglingai jagoi sakiba kayado khangni hek ningsinglei khanadi jagoi dum sadoke asum nairaga phuk haugali aduga pat mapal aduda makhut masadu tingthokduna jagoi sarami phamliba thawai amasu haugalei aduga hairei nangna jagoi sabadu uraga aikhoi su saninglakle ita pun hekta sarasi jagoi sadabu kuire asum naiduna makhoi sing adu mari loina hagonarei aduga paring sana leptuna jagoi sarami mamang ithang thangliba thawai nupi aduna makhol thokna hauna launa isei sei mahaki matungdana makhoi taruk aduna isei khumi ahing aduda thawai taret na jagoi sari somdana pakthaduna lumduna yenglaba heloi taret aduna pukhri mapal aduda jagoi sari budubu uraduna hainai jagoi ga saine makhoi singase taibang mi soidana oiromgani adune je makhoina jagoi saringe sida aikhoi fachang silasi aduga makhoi bu phaurasi aduna pharani matang tanjase nanthok alaroisi hekta changsilasi asum naina duna heloi taret tu thuna yangna paiduna makhoi taret ki manakta changsilami heloi taret aduna makhoi taret adubu koisinuna leirami aduga hairei jagoi saribuna khoi taibang mi natabra thawai amana karino haibiribasibo nakhoi bu kana aikhoi asini heloi taret hainaribado nakhoi bu aikhoi gi mingasibu karisu tadabro aikhoi na nakhoi bu hauzik pharabani
Heloi adugi wahai bu tabada thawai taret adu makhol thokna noi. Maduda heloi ama nairei. Aikhoi na hai wafam asibu usitraduna. Makhol thokna nokpa susai. Hey, nakhoi taret mak amata lebna tharoi. Matik thokna lakna gi khangani. Thawai amana. Aikhoi asibu na khoina phariba. Aikhoi bu chaibi chaitheng pigadoriba. Nakhoi gi wai asidani. Aikhoi na puna noklibase. Asiharga makhoi taretu mathak aduda wangna paikhat kirami. Mathak aduda koirei leiduna pairaba tungda makhada amu paitharaktuna lepi aduga hairei. Aikhoidi taibang misu nate. Nakhoi ni heloi oiraga kaidorage. Aikhoida nakhoi kanamtana karisu tauba ngamloi. Heloi sing adu makhoi gi mataw adubu ubada kharadi ngakpa phawri amana hairei. Adudi hayo nakhoi kanano. Aikhoi nadi nakhoi bu taibang mi ni haina khallure. Aikhoi di taibang mi nate. Haksang ase naraba thawai ni. Aikhoi taret ase thawai mirang pal ni. Thawai bu oire phare. Taibang mi bu oire phare. Aikhoi na nakhoi bu phabagi maramdi numit kudingi ahing kudingda mangda lariba pat asida kumduna luruba ising asibu leinang tabu makhai na khairambado. Madugi nakhoi taret bu phabane. Mado nakhoi na natra. Wafam sida thawai singdo noktu nairei. Madu oiraga kaidorage. Mafam ase aikhoi gi koni. Pat asina aikhoi gi sana phamni. Numit khudinga ahin khudingda pat asida kumduna iruzabani. Masida nakhoina kari thingba mathau tagi. Hey, mafam ase aikhoi gi koni. Pari puri haktaktagi mafam ase leiraklabani. Ngarang nahanta lakpana khoinasu mafam asida usitaba yabra. Nakhoi taret ngasi haiba numit asidagi mafam asida lakpa khak yaroi. Pat asida kumduna iruzaba yaroi. Nakhoi gi nakon oiba oidaba aikhoi khangde. Adubu mafam ase aikhoi gi sana phamni. Aikhoi thawai taretna iningtamna sanagani. Kanamtana thingba ngamloi. Thawai aduna makhoi taruk adubu yengduna hairei. Itaroisa pat asida phanphan songthaduna sanase. Makhoina aikhoida kari toba ngambage haibado yengsi. Asumna hainaduna thawai taretu pukhriduda phanphan songthaduna sanarami. Makhoigi mataw adubu ubada heloi taret adudi mabukningdo yamna sauninglammi. Kayada lamketliba thawai sinu yengune. Heloi aikhoigi konpat asida maningtamna songthaduna sanabasu sai. Aikhoina haiba wabu usitaba khangani. Makhoi tarukpu yengduna amuk hairei. Inausa pat asida songthasi. Lamhenbi thawai taret asibu maithiba pisi. Asumna haiduna heloi taret adusu pat aduda puna songthairami. Pat adudani thawai amaga heloi amaga thawai amaga panaduna angam phunarami. Heloi singnasu thawai sing adubu mafam adudagi tanthoknabu hotnarami. Aduga thawai sing adunasu heloi taret adubu tanthoknabu hotnarami. Heloi amana hairei. Masamasi paiduna laktuna singi khangani. Thawai amana khumi mangak asi paiduna laktuna inki khangani. Patyai aduda makhoi taret na puna sainabaduna patki ising adusu pumnai nairami. Heloi taret aduna asum khatnarakpaduda yaroi haiba khangladuna ikhang khangaudana swai mangkhirami. Maduda thawai taretu chapleptuna koyeng yengi. Kadomna sakre makhoi tareto. Haujikta masida lehobani kadomna mangkhre. Adubudi aikhoi thawai taret asibu kizaraduna mathwai hingdaba mangkhiba soidana oirigani. Hoi maduma oiramgani. Maril mataduga aikhoi tarettasu haujaba sari. Asum nainaduna noktu leirami tanjaduda ising manung adudagi heloi taret adu phuk phaugalei. Aduga thawai nupi sing adubu mangaksamna paiduna ising manung aduda namsilami. Adumna tawbaduda thawai taretu nanthokpa ngamdre. Ising manungda adumna lupaduna maram oiraga makoi sing adu yamna warami. Amana hairei. Aikhoi bu amukta thadokpiyo. Aikhoi siba tare. Se aikhoi bu thado. Aikhoi sibu hatki haribro. Heloi na mukhumi. Aikhoi asibu nakhoina kari oina ubage. Aikhoi na haringai duda phajana yaramlabadi masi thokitra. Hujik nakhoi taret mak aikhoi na loina hatladabani. Aikhoi lale. Aikhoi gi thawai asita bukan biyo. Aikhoi bu hatpigano. Aikhoi bu amukta thadokpiyo. Adudi hayo. Mafam asida nakhoi amuk hana lakloi haiduna pat asida
ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯨꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯆꯨꯝꯕꯒ ꯑꯔꯥꯟꯕꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫